Nijang Karbiang Long Number 3 Chingthong Constituency Kaparlo Long E Loboi Community Hall along Niphai Crepe Ho Ani KSA Lumding Road Hamren District Committee Atumpen Patirpi Ponsi KSA Chingthong Branch Committee Keseng Pon Bangso KSA Chingthong Branch Keseng Pon along KSA Central Committee Vice President Atur Singh Teron AGS Tisoy Teron Long E Loboi Arong Asarthe KSA Hamren District Committee along Claim Raped Dam Raped Atum Chitong Dun Rinti Bangso arpu kimi kangwai ponalong Sarlongki Hanse President Robinson Pro General Secretary Penchenglo Kapek arpu sitame pekpon rinti. Lason se alang litum pen sitame an pen chingthong arat aphan kiklem piji aphan saideng ponpo. Lason si disemet bangso arpu kimi kangwai ponang kok lake kidam tang ahut pen sitame bangso KSA chingthong along dolo. La pen sayang deng an sitame klem dam ponlo. Lason se puthot non kichun che asai mo an sitame ki klem ponche aphansi pek monlo. Lason se non aprang ke bang jilang sitame an pen ki klem ki damalong. KSA Hamren District Committee KSA Central Committee Arpupen sitame bidhi sore nang pidun po kota lampe chichak pon rinti. Borthol ben Priyanka Bilmiti report News 18 report. Sila pinia, aku jadi nggak teman abang kita nggak teman fungsi pak kamatan ini bang ke. Nang itu mang bong laso komiti pini itu pen. Next pusudah mana itu mang. Laso cehan pusudah nggak itu aku dak kopi kosong mah nang itu mang bong cingki cetan ke klaim ke dam sila so bang itu. Aku cingwai itu nang laso pen. La cingwai bong lo pulau tang di district komiti non po onbar do. Aku korseng karon do. Latung hasilnya tikali penang itu. Klaim lompo la pengke chini da chini bom hala lo pulo tane pinina itu arpu ke deng kopi on lompo la pengke klaim ke dam usir mana itu besen bo lalu pulo tane itu so komiti ban thai so mabelo lalu nasi jasmet ini la solong ban chingthong abrang solong kesengan kok kolam the 2011 pen se milit chingthong atau constituency ke ban cheng ta penangan leader songhan ni sin kilong non ke lang itu teacher se klaim bom Nili hala 2011 hotel se aku sonda kasi nani ronjit teron potong dolo nani ke bor kiri nona pi ke korsing potong. Prangsi pini ladak chingthong hawar long e loboi community hall along pini dak rong pharong along. Hamren district committee pen chepatir pipon si dak chingthong hawar along branch committee le bangso reformation namai padopon no. La solong nonche tong don dak rong asar rong phar sang ho. Apan nilitum dak district committee la pen central committee pen wang la petum do. Seprangsi nilian pene pudamji la pohalo especially dak chingthong ha waralong lo kacharli henbang penangan dak atikok do nilitum dak nan thailong te la sidak penangan LP school adim dolo apen ME dolo sitame songbong sitame piloman la dak nilitum nang thailong teng blong te high school li homwet do tame thireng jeng ason se do la sinon karbinglo tamas council pen sitame quality education upon mission 2025 na so akimang do sila sopen pacheton pensi ladak chingthong hawar seta mission labang so quality education kapaman bon thegi phan pora nangli tom karbeng lutun mas council pen ladak hawar phan langpon pamenang ji lapen ladak aduya hoy lam tado lahai seta me nangli tom permanent solution ke wan thegi phan nangli tom han menil tom karbeng lutal yasong central committee hoy pen nangli tom han chuning rila